بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. الحمد لله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Alhamdulillah, bersamo sayo di male yang mulio ni, dale raike ท่านถามเราตอบ, anda tanya, kami jawab. Insya-Allah sayo ake jawab apo hok sayo mampu, hok sayo ingak lah, sayo ake jawab lah. Kalu hok tok ingak sakni gak, jawab esok pulok. Tek mari insya-Allah. Sebelum daripado ado mano-mano soale, kito denga tazkirah sikik. Kerano Allah Subhanahu wa Taala firman, "وذكر," hendaklah memberi tazkirah. "فإن الذكرى تنفع المؤمنين," maka sesungguhnyo peringate sakni tu تنفع المؤمنين, sangat memberi manfaat kepado ore berime. Kerano ore berime ni dio doh ado nur dan dio ado ime, dio ado doh dale hati dio. Sebab tu apabilo kito tazkirah, manfaat lalu doh, kerano ime dio ado doh. Sebab tu besarnyo. Cumo sebelum daripado ado mano-mano soale ni, sayo mohonlah setiap ore yang masuk, mohon share. Neh, kerano Tuhe sebut, "ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا." Siapokah lagi ore yang lebih baik? Ado dok lagi ore lebih baik daripado ore hok duk hajok ore kepado Allah Subhanahu wa Taala? Jawabnyo tak dok doh. Sebab itulah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "بلغوا عني ولو آية." Sampaikanlah dakwah daripado aku walaupun satu ayat. Jadi, hok sayo nok sebut semile sifat ore yang berime. Allah Subhanahu wa Taala firman, "التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين." Semile sifat, semile sifat. Deh, semile sifat ore hok Tuhe royak dale Quran kato ore ni buleh royak berito baik kepado dio. Dan Tuhe royak kato dio ni, suruh, وبشر المؤمنين, suruh Nabi sakni cerito kepado dio kato ore ni ore hok berime dan dio ake berjayo. Dio ake dapat berito gembiro di akhirat esok. Pertamonyo Tuhe sebut التائبون, ore yang taubat. Ore hok taubat kepado Allah Subhanahu wa Taala. Kito sebagai ore Isle buat doso banyok mano pun tok soh bimbe. Maksud tok soh bimbe sakninyo, kito ado peluwe kembali kepado Allah Subhanahu wa Taala. Ado peluwe Tuhe, buke kato kito หมดสิทธิ์, kito habih, tutup pitu, tak leh kembali kepado Allah. Ore hok wak doso sebanyok langit bumi ni pun, insya-Allah, kalaulah dio kembali kepado Allah, mako pado ketiko tu saat itu, dio akan dapat kejayae dan Tuhe akan ampun doso dio. Nok jadi ore hok tobat, ore hok berjayo, ore panggil ore hok nok jadi ore hok kembali kepado Allah tu lah no. Tuhe sebut, fa innahu yatubu ilallahi matabah. Duo, pertamonyo iaitu Tuhe sebut, wa man taba wa amila salihah. Dan siapo tobat dan amal soleh. Maknonyo, dio saat ni tu tobat, pah tu amal soleh, fa innahu yatubu ilallahi matabah. Mako sesungguhnyo pado ketiko tu, dio makno kato dio kembali pado Allah. Syarat duo hok besa dale taubah. Pertamonyo, kembali kepado Allah. Nah, nok kembali kepado Allah saat itu keno wa amila salihah. Sebab itulah Tuhe sebut, wa tubu ilallahi jami'an, dan hendaklah kamu semua taubatkanlah, kembalikanlah kepada Allah. Jami'an semua, ayyuhal mu'minun, wahai ore yang berime, la'allakum tuflihun, supayo kamu beruntung, kamu berjayo di dunio dan di akhirat. Kito nok kembali lah mano? Nok tando kato kito jadi ore taubah. Tuhe sebut, illa man taba wa amana. Melainke ore hok taubat, ore kembali pado Allah, wa amana, dan percayo pado Allah. Dio yakin kato Tuhe ampun doso dio. Dan dio pulo nok uboh diri dio jadi ore yang lebih baik. Wa amila salihah, yang tigonyo, iaitu amal soleh. Fa ulaika, maka mereka itu tu, fa ulaika yubaddilullah. Mereka itu tu ore hok Tuhe tuka, uboh. Sayyiatihim hasanat. Kejahate hok dio buat doh, dio duk buat semuo tu, Tuhe tuka jadi hasanat, jadi kebaike. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Dan Tuhe ni adalah, wa kana Allah, adalah Allah Subhanahu wa Taala, ghafurar rahima, Maha Pengapun, Maha Pengasih. Jadi, dan Tuhe sebut at-taibun, al-hamidun, ore yang hamidun, al-abidun, ore beribadat. Apo maksud ore abid? Ore abid sakninyo, iaitu ore hok sibuk, dio sakni tu sibuk nok wak amal ibadat lah. Hok Tuhe sebut, rijalun la tulhihi tijaratun wa bai'un an dzikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah. Nah, hok Tuhe sebut, iaitu rijalun, ore la tulhihim, hok tidok wak wi galik mereka itu. Tijaratun wala bai'un. Tidok galik mereka itu tijarah, jua, duk nego gak. Wala bai'un, dan tidok jugok jua, nego jua. Nah, an dzikrillah wa iqamis salah, berdiri solat, wa ita'iz zakah, dan dia memberikan zakat. Jadi, tu di antaro ore yang ore al-abidun, yang sibuk gaduh. Bilo sapa masuk waktu, mako segero dio pergi semaye. Dio cepat-cepat wak amal ibadat kepado Allah. Dan dio tinggal dunio dio. Sebab dio kiro kato dunio sakni tu ialah kamathali ghaithin a'jabal kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra. Supo denge, dio kiro kato dunio sakni tu supo denge tumbuhe hok kito napok senok. Thumma yahij, lepah dah tu pah kayu sakni tu kecut. Fatarahu musfarra, kuning. Thumma yakunu hutama. Kemudian jadi hutam, jadi debu. Dah atau jadi hancur, habih dah lah. Dan Tuhe sebut, innama mathalul hayatid dunya. Sesungguhnyo, bandinge hidup dunio sakni tu kama'in anzalnahu minas sama'. Supo nge air hok Tuhe wak turun daripado langit. Kama'in anzalnahu minas sama' fakhtalata bihi nabatul ard. Mako capu air sakni tu turung, buak wi tumbuh. فاختلط به نبات الأرض. Nah, حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وازينت. Dah tubik, iaitu كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام. Iaitu supo nge tumbuh, tumbuh hok ore pakak dok ambik make dan benate pun make. Nah, حتى إذا أخذت الأرض زخرفها. Hinggo apabilo bumi sakni tu napok hiase bumi denge pokok kayu, kebun gapo semuo, وازينت, dan napok hias. Nah, وظن أهلها أنهم، وظن أهلها, dan sekolah oleh tue dio, أنهم قادرون عليها. Kato buleh kutik dah lah. Nah. وظن أهلها أنهم قادرون عليها جاء. Lepah tu, وظن أهلها أنهم قادرون عليها. Nah, حتى, apo ni hok Tuhe sebut, iaitu, أتاها أمرنا ليلا أو نهارا. Kemudian Tuhe, حتى tak kiro lah bendo-bendo ribut apo sajo. Lepah tu, nah, ليلا أو نهارا, lepah dah tu pulok, jadi, أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناه حصيدا كأن لم تغن بالأمس. Lepah tu, Tuhe kato, jadi kami jadikan patoh hacoh bih. Nah, banding supo tu jugok dunio kito, supo tu jugok. Nah, ha lah tu. Kito kaco duk buak gapo molek, tinggal, habih. Ha lah tu dunio. Tu maknonyo العابدون الحامدون. Hamidun ore puji Allah. Al-hamidun ore puji Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi tu, أحب الكلام إلى الله أربع. Suko kato-kato hok Tuhe suko kali pak. Nah, iaitu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ha, tu. Nah, jadi kito puji Tuhe, tasbih sokmo, zikir sokmo. Dan sapo masuk sayo mohon cere. Insya-Allah sayo nak jawab soale kejak. Iaitu al-hamidun, as-saihun. Ore hok poso sokmo. Nah, lepah tu pulok Tuhe sebut sapo lagi? Ar-raki'un, ore hok semaye, as-sajidun, ore hok sujud. Al-amiruna bil ma'ruf, ore hok suruh bendo molek. Wan nahuna 'anil munkar, dan ore hok lare bendo mungkar. Wal hafizuna li hududillah, dan ore jago kehormate, nah, apo ni, hukum-hukum Tuhe. Wa basyiril mukminin, dan Tuhe suruh basyiril mukminin, suruh royak kepado ore yang cerito berito baik kepado ore yang berime pado Allah. Jadi alhamdulillah, insya-Allah sayo nak jawab soale dan sapo-sapo yang masuk setiap ore sayo mohon ce. Deh. Sayo mohon ce mitok banyok sikit. Kerano banyok ore perlu kepado masalah-masalah nak tahu tu banyok. Tapi kade-kade saat itu tak sapa. Bilo tak sapa saat itu, demo tak leh nak tahu hukum-hukum gapo semuo. Ha lah tu. Hok ni ado tanyo, semuo tui sale, terimo kasih semuo. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dan mohon ce semuo, insya-Allah. Binti Abu Daud ni, salam babo, nak tanyo duit bute เงินที่เขาแจกก่อนเลือกตั้ง kito terimo buleh tok? Buleh ke dok kito ambik duit ore bui kito, iaitu duit, ore panggil duit rasuah lah. Rasuah, iaitu ore wi duit kito untuk suruh pilih dio. Mako Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "La'anallahu rashi wal murtashi." Tuhe laknat ore hok wi rasuah dan ore make rasuah. Sebab tu rasuah tak buleh kito nak ambik dah, bilo rasuah tak leh. Dah tulah. Ha, tu lebih kure. Bagaimano nak kiro tepak itu buleh niat iktikaf? Niat iktikaf ni iaitu nok buleh iktikaf keno masjid. Sebab Tuhe sebut, "ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله، كذلك يبين الله للناس لعلهم يتقون." Tuhe sebut siap doh iaitu, nah, "ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد." Keno iktikaf di dale masjid. Nok gi iktikaf mano lagi? Deh. Ha, cumo kok kito niat, نويت الاعتكاف في هذا المسجد لله. Aku iktikaf dale masjid ni kerano Allah Subhanahu wa Taala. Niat iktikaf. Molek bena lah, pahalo besa iktikaf. Deh, kerano gapo? Kerano dio tungung nok wak amal ibadat kepado Allah Subhanahu wa Taala. Ore tungung. อัสสลามุอะลัยกุม บาบอ อยากทราบว่าถ้าเรามาประจำเดือน 15 วัน แต่หลังจากนั้นเลือดยังคงออกนิดหน่อย เราสามารถอาบน้ำวาญิบได้หรือยังคะ เคยได้ยินเพื่อนบอกว่าได้แล้ว แต่อยากได้ความชัดเจนให้มากกว่านี้ Deh. Buku haid, ore panggil. Tuhe sebut, "ويسألونك عن المحيض." Mereka itu tanya tentang haid, "قل هو أذى." Kato oleh wahai Nabi, ia benda keji. "فاعتزلوا النساء في المحيض." Maka hendaklah asing, makna tak leh tidur lah. Ha, tak leh setubuh, ore panggil. Adapun tidur buleh. كان النبي صلى الله عليه وسلم يباشر نساءه فوق الإزار. Adalah Nabi tu tidur sekali dengan isteri dia tu buleh. Nah, tapi buke setubuh lah. Jadi, haid ni balah mano? Haid ni kito keno ingat, iaitu sekure-kure haid ialah sehari semale. Nah, sekure-kure haid sehari semale dan sebanyak-banyak haid 15 hari. Dan di antara dua haid, nok mari haid dengan haid hok maso dape, dale mazhab Syafi'i hok kuat lah, iaitu 15 hari balah tu. Celoh di antara duo, lebih tak kiro berapo. Mako, apabilo sore sakni tu mari haid, nah, sehari semale, mako dikiroke daroh haid. Nah, kalu kure pado tu dikiroke daroh fasad. Daroh fasad, daroh biaso, daroh rusok, mako wajib kito keno semaye. Cumo kito keno tudung, tutup. Kalu kito tak yakin kato dio tu, apo ni, dio tu akan, apo dio duk tubik sokmo. Deh. Dan kito keno, apabilo masuk waktu semaye, kito tutup, kito basuh-basuh faraj kemalue sakni, mako kito ambik kapah atau apo sajo sumat tutup deh dengan gapo-gapo ikut lah, kotik ke gapo ikut. Ha, tu ambik wuduk, lepah tu kito semaye. Lepah tu, kalaulah daroh sakni tu fasad tak berhenti atau daroh istihadah. Dan haid ni sekure-kurenyo tu 15 hari. Apo ni, sekure-kurenyo sehari semale, sebanyak-banyaknyo 15 hari. Apabilo sore sakni tu mari haid sapa 15 hari, sapa 15 hari, mako lepah pado 15 hari sakni tu dikiroke daroh istihadah. Ado duk mari sikit pun tak apo, kiro istihadah doh. Dah hok lebih doh tu istihadah itu daroh penyakit. Maknonyo wajib kito keno maning doh. Bilo kito maning sudoh siap, mako pado ketiko tu gak, dah, apabilo masuk waktu Zohor atau Asar atau Maghrib Isya tak kiro lah, mako kito mari tutup faraj, kito basuh dulu, kito tutup. Lepah tu kito ambik wuduk, lepah tu kito semaye. Lah tu lah caro dio, masalah, iaitu masalah haid. Wallahu a'lam kato. Babo berapo iddah tolok? Babo berapo iddah tolok? Nah, berapo iddah tolok? Iddah tolok sakni tu tigo kali suci. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Iddah tolok ni tigo kali suci. Nah, kalu iddah ore mati tu, nah, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Nah, hok tu 4 bule 10 hari dah mati. Kalu tak ado iddah, kalu tak ado setubuh lagi nikoh, يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. Hok tu tak keno iddah. Lepah tu, iddah ni lamo mano? Iddah sakni tu iaitu tigo kali suci. Tigo kali suci ni iaitu hok ketiko dio tolok. Apabilo dio tolok, ketiko dio tolok ni, iaitu tolok ketiko suci. Di antaro duo haid, lepah mari haid, puak kato suci, yo tolok. Yo tolok ketiko tu, Untuk laki yang tak dak jimak atau tak dak setubuh. Maka apabila mari haid kali ketiga, dikirakan habis dah iddah. Apabila mari haid kali ketiga, habis iddah. Dan selaginyo apabila hok tekoh dio tolok sakni tu, tekoh dio tolok sakni suci. Tapi dio tidur dengan bini dio. Maka pada ketika tu, iddah dio tiga kali suci, iaitu apabila mari haid kali kepak. Deh, ha, mari pak lah tu deh. Amiruddin Nasrin. Ya. Alhamdulillah. Macam mana cara kedudukan kehidupan semasa iddah? Masa iddah sakni, kalaulah ore hok ado tok laki iddah raj'i, duduk ngan tok laki tak apo. Iddah raj'i sakni duduk ngan tok laki. Buleh duduk. Nah, alah tu. Supayo gapo? Supayo nok wi rujuk kelik. Yo duduk tak lamo, yo gere, yo ingin kepado bini yo kelik gak, yo baik kelik lah. Nah, maka buleh yo duduk kali ngan tok laki dio kalu tolok tu tolok raj'i. Sebab tolok raj'i iaitu tolok hok kali pertamo atau kali keduo. Tolok kali pertamo, wal mutallaqat, apo ni, at-talaqu marratan fa imsak ma'ruf au tasrihun bi ihsan. Nah, au tasrihun bi ihsan. Duo yo tolok. Tu tolok raj'i dio panggil. Ha, lah tu. Nah, lepas tu, adapun kalu tolok tigo tu tak leh duk dah. Ha, hok tu tak leh duk. Fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghairah. Ha, tu tolok tigo. Bilo tolok tigo tak leh dah lah. Lah tu. Assalamualaikum. Yo kato, สมมุติว่าเราทิ้งละหมาดซุบฮี อยากทราบว่าต้องละหมาดกอฎอเลยหรือต้องรอให้เข้าเวลาซุฮรีเข้าก่อน Hok ni Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, "Man nama an salah," sapo tido tak jago semaye, tak semaye, au nasiyaha, atau dio lupo, falyaqdhiha idza dzakaraha, maka hendaklah dio qada apabila dio ingat. Maknonyo, apabila kito ingat, pak, kito semaye lalu dah lah. Ha, lah tu. Yo, kalaulah kito sakni tu qada, kito qada waktu subuh, kito dok kamat kato habih dah waktu subuh. Tapi dak habih lagi, yo jadi tunai, tak apo. Dah kito qada lalu, tak apo. Dah molek. Kito segero kerano kito takut kepado Allah Subhanahu wa Taala. Keno takut Tuhe. Ha, lah tu. Sebab tu, qada sakni tu tak leh nok nati sapa Zohor sekali lagi. Kerano kito wajib qada apabilo kito ingat. Nah, salam babo. Ni banyok lagi, tak dok share lagi tu. Mitok lah hok duk komen, hok duk tulih semuo tu, duk tanyo tu mitok share dulu deh, insya-Allah. Cik Amri ผู้หญิงคุยไลฟ์สดในเฟซ ในติ๊กต็อก กับคนทั่วๆ ไปได้ไหม ด็อกเตอร์ Deh, buleh dok kito kecek dengan ore-ore lain gapo semuo, ore tino. Jadi gini, Tuhe sebut dah dale Quran, Tuhe kato, "Qul lil mu'minat," kato oleh mung wahai Nabi kepado ore berime. Nah, ore perempue, ore tino berime, yaghdudna min absarihinna. Hendaklah dio sakni tu peje mato dio, tunduk. Tengok tu tak leh dah. Min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Dan keno jago kehormate dio. Wala yubdina zinatahunna. Dan jange tunjuk nak hiase dio, tubuh dio gapo semuo tak leh. Nah, sebab tu ulamo dah sebut bahawo soro ore tino ni aurah jugo. Nah, bilo aurah, maknonyo kito nok gi wak kecek main tu tak leh. Adapun kito ado hajat, bilo ado hajat, dan ado hajat tu tak apolah. Sebab tu Tuhe sebut, Tuhe kato, "Wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna." Dan tak buleh dah dio nok kocok tubuh dio, nok wak gapo ikutlah soro dio gok, atau tubuh dio gok, nok wi golek situ golek sini. Liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Untuk nok wi, nah, ore tahu bare hok duk dale tubuh dio, denyut situ napok situ besar, sini kecik. Nah, tak leh bendo tu. Lepas tu kecek supo tu jugo. Nah, ha, lah tu sebab tu, tak buleh. Dah kito nok gi wak TikTok, nok wak gapo semuo tu doso. Doso selagi mano bilo kito masuk dale TikTok, kito buat, gi duk buko kade-kade semuo ni. Keno takut Tuhe dah. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah. Kito keno takut hari hok kito keno kembali pado Allah. Nah, yauman Turja'una fihi ilallah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Dan pada hari itulah akan sempurna janji semua, akan sempurnakan pembalase semua, Tuhe akan balah. Nah, tak samo ore molek ngan ore tak molek. Keno ingat molek. Tak samo akhirat esok. Tuhe sebut, "Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun." Maka adakah samo di antara ore berime ngan ore fasik, hok duk buat doso sokmo? La yastawun, tidak samo. Ammal ladzina amanu wa amilus solihat. Adapun ore berime dan beramal soleh, nah, falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Maka ore tu buleh syurga Allah jadi balase di atah apo dio buat dulu. Wa ammal ladzina fasaqu, adapun ore fasik, fama'wahumun nar, maka balase dio api nerako, wal iyadzu billah. Sebab itulah kito jangelah deh kacau apo kali, nok dang nok gapo, tak dok buleh po kali. Dang sakni kito soho nok syuhrah deh, kerano kito buko sini tak pade dengan doso, pah tu pulok doso teruk, kerano doso hok berkekale. Hok ni panggil maksiat jariah. Hok kito duk dengarnyo, iaitu sedekah jariah. Hok ni maksiat jariah. Ore hok duk buat TikTok, ore tino, tak kiro ore tino atau ore jate, duk buat maksiat, masuk dale Facebook, mako hok ni ni ore panggil maksiat jariah. Ha, buke sedekah jariah, maksiat jariah. Duk berkekale, doso ko duk mari situ. Nah, selagi mano bendo ni ni duk tubik gi, nok tarik kelik tak leh. Doso ko duk doso situ. Kerano gapo? Kerano bendo ni ni nok lok tak leh, nok gabuh tak leh. Ko duk gi semato. Ko duk gi ore, ko duk share semato, share beratuh ribu, puluh-puluh ribu ore tengok. Nah, sapa ratuh ribu, 200 ribu, 300 ribu, semuo sakni tu doso duk mari sokmo. Wal iyadzu billah. Dah, maksiat, dah doso. Oh, hok duk berkekale, bendo ni kito takut sekali lah. Takut sekali. Nah, tu, nok takut Tuhe, ha, doso-doso ni. Pah tu pulok Sobri, dio kato เราขายของ แต่คนหลังบ้านไปซื้อของร้านอื่น ทั้งๆ ที่ขายเหมือนกัน พอมีเรื่องเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือ ถ้าเราปฏิเสธสักครั้งจะบาปไหม Jadi gini deh, belalah. Kito gini dah, sayo nok pese kepado Sobri ite ni deh. Jadi, kito ni, kito sebagai ore Isle ni, demo nok wak kito, kito duk dengar banyok ore-ore tuo duk kato. Demo nok wak kito, demo nok wak kito wak gi, tapi kito jange wak demo. Kito wak baik belako kepado demo. Tuhe sebut, "Waf'alul khaira la'allakum tuflihun." Buatlah baik. Nah, nescaya kamu akan beruntung. Dan Tuhe royak jugo. Nah, "Waf'alul khaira la'allakum tuflihun." Ha, dan hendaklah kamu sakni tu buat khair, bendo molek. La'allakum tuflihun, supayo kamu sakni tu muflihun, la'allakum tuflihun, supayo kamu beruntung. Nah, ha, kito wak bendo molek yo. Dan ado tu, illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Ore wasiat denge bendo yang ore panggil wa tawasau bil, wasiat pese bendo baik ke, bendo benar, bendo baik. Dan bilo demo susoh sakni, nah, demo mari mitok tulung kito, Tuhe kato, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Hendaklah kito tulung di atah bendo baik dan takwa. "Wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan." Dan jange kito tulung di atah bendo jahat. Ni bendo molek, demo mitok tulung kito belalah, insya-Allah. Dan kito tulung demo, selepah dah tu yo ingat kito, yo akan mari beli keda kito. Deh. Ha, deh. Yo gini caro kito menego sakni tu, kito keno wak baik. Wak baik semuo kepado ore. Insya-Allah, nah, ore wak baik ni. Ado Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Wasilil arham." Hendaklah sambung silaturahim. Nah, kito sambung silaturahim. Dan ado hadis sebut, dio kato, nah, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasil atau falyu'ti man harramah." Maka hendaklah wi kepado dio, kepado ore hok tak dok wi kito. Buleh pahalo banyok. Ha, sebab tu Sobri, tak apo, kito tulunglah dio dulu, insya-Allah lepah dah tu yo akan belalah deh. Kito tak soh duk kiro lah. Ha, bendo sikit banyok insya-Allah. Nah, ha, lah tu. Musalla buleh ko dok iktikaf? Musalla ni tak leh. Kerano Tuhe sebut, "وأنتم عاكفون في المساجد." Kamu iktikaf di masjid. Nok iktikaf musalla ke mano? Assalamualaikum warahmatullah. Saya mau tanya soalan ialah adik saya mati, ada seorang anak yatim, maka adakah boleh isterinya ambil kain si mati sedekah buat talqin dan bagaimana hendak buat jika kita dah berlaku? Nah, ambik kain si mati, kito sedekoh. Nah, kain si mati saat itu, iaitu dio kato ado anak yatim. Lepah tu pulo kito ambik kain, iaitu nok sedekoh kepado ore. Jadi kito takdok bagi lagi. Bilo takdok bagi lagi saat itu, nah, bilo takdok bagi lagi tu, dio panggil hok wajib lepah pado ore mati ni pertamo iaitu tajhizul mayyit, iaitu caro mayat saat ni. Yang keduonyo iaitu, nah, hok yang keduonyo keno tengok ado hute, ado upah haji dan sebagainyo. Bilo lepah pado tu gak habih lah. Nah, habih dah. Tapi kalu kito nok sedekoh jugo, nah, mako bendo ni sayo nasihat, nah, kalu takdok bagi lagi harto anak yatim, mako sedekoh gi dulu tak apo, nanti kiro masuk hok bahagie bini. Deh. Ha, bini ni bilo ado anok, mako dio buleh sumun, 1/8. Tak kiro ado anak yatim anak tino. Asalkan ado anok, dio buleh เศษ 1 ส่วน 8. Deh, 1/8. Nah, mako kito nanti cabut hok bahagie dio saat ni. Mudoh sajo, insya-Allah. Dah mitok ni banyok duk tanyo, duk tanyo ni takdok share, mitok share. Adakah boleh kita kerja di bank ออมสิน? Buleh ko dok kito kerjo di bank di ธนาคารออมสิน? ธนาคารออมสิน ni ialah ธนาคาร ribawi, ธนาคาร riba. Bilo ธนาคาร riba, mako bilo kito gi kerjo situ, ore panggil kito tulung riba. Allah Subhanahu wa Taala firman, "يا أيها الذين آمنوا," wahai ore berime, "وذروا ما بقي من الربا." Tinggal bare hok ado pado riba. "إن كنتم مؤمنين," jiko kamu berime. Kito duk wak bendo riba. Dan Tuhe sebut pulo, "يمحق الله الربا ويربي الصدقات." Tuhe akan merutuh, menghancurkan, menghilangkan riba, dan Tuhe akan menyuburkan sedekah. "والله لا يحب كل كفار أثيم." Dan Tuhe sebut pulo, iaitu, "وأحل الله البيع وحرم الربا." Tuhe sebut, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Sebab tu jawabnyo, tak leh lah. Lepah demo duk kerjo dah gini deh. Awak duk kerjo dah, kito terserah lah demo pisoh. Baik mano nok tubik kerjo tu pun payoh jugo. Deh, kerano darurah terpakso cari tempat kerjo tak leh. Mako terserah lah situ, tapi sayo nok royak atau bendo tu harus tak leh, mugo gok gi duk tulung bendo yang nok bendo riba. Ha lah tu. Ha, situ sebab tu kito terserah lah masing-masing lah. Ha, nok pikir baik mano tu terserah. Adakah sah niat mandi wajib sahaja aku mandi wajib kerana Allah dengan tidak kata aku mengangkat hadas besar? Buleh kito niat mandi wajib saat ni tu banyok. Dah ado sighah banyok. Pertamo, aku niat fardu mandi, buleh. Aku niat mengharuskan solat, mengharuskan semaye, buleh. Aku niat angkat hadas besar, buleh. Aku niat fardu mandi, buleh. Aku niat mandi wajib, buleh. Aku niat kerano berjunub, buleh. Semuo tu buleh belako. Dah sebut dale kitab fiqh belana-lana. Tak ado masalah Abu Hadi, insya-Allah. Musalla buleh dok iktikaf? Jawabnyo, iaitu Tuhe sebut, "وأنتم عاكفون في المساجد." Kamu tu iktikaf di masjid. Maknonyo tempat iktikaf masjid sajo. อยากทราบว่าไปหาโต๊ะบิแดได้ไหม ช่วงภรรยาท้อง และหลังคลอด ไปเอาไอตาวาโต๊ะบิแดได้ไหม Nah, buleh dok kito gi cari tok bide? Jawabnyo, tok bide ni yo ado yak hari tu-hari tu. Maso Nabi pun ado ore panggil qabilah. Al-qabilah ni ore nanti tok bide, sebut dale kitab fiqh al-qabilah. Dah, ore juru beranok kat ore. Mako kito gi cari dio buleh. Yo belum ado beranok, yo ore panggil, yo akik peruk jatuh gapo semuo, budok duk tak molek. Bendo ni bomo tak ado. Deh, bomoh hospital tak buat, duk lok situ. Kalu kito sakit lengoh pun duk situ, hospital. Tapi kalu tok bide, yo tahu yo golek situ, golek sini, yo pege sini. Mako hok tu tak dok gapo lah untuk kito nok wi sehat, nok wi seneh, apo ni, nok wi apo, lego perut gapo semuo tu. Lepah tu ambik air tawar dio, tak dok masalah. Kalu air tawar sat ni dio buat secaro mengikut apo, mengikut caro dale agamo, dale Isle, iaitu ruqyah dio panggil. Ruqyah ni baco ayat, baco gapo. Mako pado ketiko tak dok masalah gapo. Ha, tu. Suwat สลามครับ Waalaikumsalam. Dah, assalamualaikum. ผู้หญิงไลฟ์สดในเฟซ ใน TikTok คุยเรื่องทั่วๆ ไป มีคุยทั้งกับผู้หญิงกับผู้ชายได้ไหม ดร. แบบนี้ Hok ni sayo royak doh haram. Dah, mako tak leh. Ha, tu. Dah. Tuhe sebut doh. قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Nah, tak leh tunjuk, suruh tunduk mato pah, kecek ko lebih lagi lah. Bendo tu fitnah. Nah. สลาม บาบา ถามคนสมัคร สจ. แล้วมาคุยแนะนำในมัสยิดได้ไหมครับ Nah, mari kecek masjid buleh ke dak? Mako yo mari kecek masjid, kalu dio kecek bendo-bendo yang baik, mako tak dok masalah. Nah, mari sekadar mari แนะนำ diri dio. Nah, dan dio mari masuk masjid, lepah tu wi sale, wi gapo pulok royak deh. Mitok soro, mitok gapo, tak dok apo lah, bendo tu bendo harus ore panggil. Bendo harus kerano tak dok repo kecek lah tu. Adakah soh niat mandi wajib saja? Oh, ni lepah doh ni dah. Assalamualaikum. Nur Akikah dah. ที่ดินเราเป็นคนซื้อแล้ว แม่ยกให้กับหลานที่ไม่ใช่ลูกเรา ฮุกุมคืออะไร Nah. Wi ado deh. Sayo tak ingat lafaz, tapi ore panggil tak leh. Dah, ibu bapok sat ni tu kito nok wi kepado, wi denge tak adil ni tak leh. Sebab ibu bapok ni keno adil, keno adil kepado anok. Tak leh buat wi anok-anok yang lain tu beraso. Nok wi gapo semuo keno sorak, keno gapo lah. Kalu hok lain setuju belako tak dok apo lah. Dah, sebab tu, bendo-bendo ni keno beringat sikit lah. Nah, harto sat ni. Tapi kalu yo wi tu soh, tapi ore panggil yo wajib adil ibu bapok. Assalamualaikum. Dah, Abdul Karim, มจลิซได้ทำการตกตะเลาะกับพยานเท็จ เมื่อฝ่ายชายได้รับทราบแล้ว และเรียกร้องความเป็นธรรมกับมัจลิซ แต่มัจลิซชวนฝ่ายชายว่า เจ้ากล้าสาบานไหม ฝ่ายชายยอมรับว่าเขาทำร้ายฝ่ายหญิง แต่ฝ่ายหญิงทุบศีรษะเขาก่อน มัจลิซก็ฮุกุมว่าตกตะเลาะแล้ว เพราะฝ่ายชายยอมรับแล้ว คำถามคืออยากทราบว่า มีในตะเล็กไหม ที่มัจลิซชวนสาบานกับฝ่ายชายมีไหม ในตะเล็ก Lafaz taklik ni iaitu adalah, saya bertaklik jika saya tidak bersekedudukan dengan isteri saya nama sekian-sekian. Dengan bahawa saya halak panjang atau lebih, dengan bahawa, jika saya halak panjang, saya bertaklik jika saya halak panjang isteri saya atau tidak kedudukan dengan dia seperti suami isteri orang ramai lebih pada 4 bulan, atau saya menyakitinya, atau, nah, kemudian ia membawa dua orang saksi, kemudian dia mengadu pada majlis agama Islam, nah, jawatankuasa atau qadi, nah, kemudian serta mendatang dua orang saksi atau ada bukti, ada gapo semualah. Maka apabila diisbatkannya, maka talak satu talak. Nah, ado taklik tu, dah, hok menyakiti tu ado. Hok menyakiti tu ado taklik, dah ado janji siap doh tu. Maka pada ketika tu kena majlis wak saat itu, jadilah cuma gak kita nak baik kelik saat itu, kita kena pisah lah. Kena kecek dulu. Jatuh bukan jatuh tiga, jatuh so saja. Nah, alah tu sebab itulah kita kena duk dengan bini jadi molek. Nah, Tuhan sebut, وعاشروهن بالمعروف. Hendaklah kita muasyarah, duduk bergaul dengan bini tu jadi molek. Tak buleh lah dah. Kito tibuk hate ore duk, yo เสียเปรียบ yo ore tino, kito duk hate apo dio. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, اتق الله في النساء. Kena takut pada ore tino ni, takut Tuhan pada ore tino, kerana banyak ore tidak meraikan ore tino. Nah, jadi kito saat ni tu, lepas tu kalu dak kok mano tu kena gi kecek di majlis lah, kita tak pasti kata majlis nok gi kecek majlih. Dan insya-Allah majlih akan buat yang terbaik untuk kita. อิลฮาม นี่ ถ้าเรามีน้ำละหมาด แล้วเราแคะหูแคะจมูก น้ำละหมาดจะตกไหม Nah, oghe panggil nok bata ai wuduk sakni, Tuhe sebut, يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا, satu junub, فاطهروا. Satu, nah, فاطهروا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط. Deh, tubik. Berok kecing. Nah, أو لامستم النساء, atau setuh. Nah, setuh oghe tino, tepuh nge oghe tino, atau jimok oghe tino. Nah, فلم تجدوا ماء, ha, tak ado air, فتيمموا صعيدا طيبا وامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Jadi Tuhe sebut situnyo bahawa keno wuduk. Jimok, deh, lepah tu pulo, apo ni, tepuh oghe tino, tubik salah satu pado ahlus sabilain, tubik kudape, kecing ko atau berok, mako hok tu sajo. Adopun kito korek lingo, korek ni, tak ado bata apo hok tu. Mohon แชร์ sapo masuk. ซึ่งข้าพเจ้าได้อ่านในตะลิก ไม่ได้ระบุว่าฝ่ายชายต้องสาบานกับมัจลิส Hok saban sakni tu kerano kito gi dakwo kato saksi takdok adil. Setaro tu yo. Deh. Ha. Hok saban sakni nyo, iaitu apabilo buke supoh masalah taklik tu dok. Bercerai adalah keno pakai saksi babo. Cera sakni tu takdok keno pakai saksi po sekaro. Deh. Kito kato, tubik lapa, tubik pado mulut kito. Takdok piyo denga sore habuk, mako bata, mako jatuh jugo tolok. Deh. Ha, Nabi kato, ثلاث, tigo perkaro. هزلهن جد وجدهن جد. Tigo perkaro bareh tak leh kelolo, tak leh gapo. Kalu kito kelolo pun jadi, kalu kito tak kelolo pun jadi, jadi belako. Pertamo, الطلاق، الرجعة، النكاح. Sebab tu tolok. Sebab tu tak leh kito nok kecek main. Deh lah tu. อยากทราบว่ามัจลิสเอาฮุกุมจากไหน Nah, oghe panggil majlih ni yo ado, nah, tengok masalah. Yo buleh dale kitab fiqh pun buleh. Tafriq, ado banyok hukum tente kalu tak leh duk doh tino nge jate sakni tu ado buleh fasakh, buleh gapo banyok. Buke kato buat nge tak ado alase, insya-Allah. Cumo sayo nasihat kepado apo ni, hok duk tanyo ni, mitok gi perikso di majlih lalu. Tok soh takut, tak apo. Kerano majlih tu wajib deh di atah dio sakni keno tanggungjawab. อะไรคือฮุกุมของการอัสสลามุอะลัยกุม บาบอ ต้อนรับคนธรรมดาด้วยกัน ด้วยศอลาวัต Dah. Kito selawat, kito ต้อนรับ oghe, selawat صلى الله على محمد. Hok ni ni oghe panggil, oghe sude, oghe gapo yo adolah. Supo kito jugo ado bilo sambut oghe-oghe mulio gitu. Jadi, kito pakat selawat kepado Nabi, buke selawat dio. Selawat pado Nabi. Tuhe sebut, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Suruh kito selawat Nabi ke? Ha, lepah tu pulo, Nabi kato, من صلى علي صلاة صلى الله عليه عشرا. Sapo selawat di atah ku sekali, Tuhe selawat 10. Mako kito selawat, wak budayo pado nok kecek gapo. Deh, mugo gok tok guru mari dan apo sajolah. Salam babo yo tu Azmin, masalah kurban nazar ustaz, soh atau tidak jika kita wakil kepada orang lain tolong niat. Deh. Ha, kito wakil pado oghe lain, nazar gerbe buleh deh. Buleh deh. Ha, kito wakil buleh. Ha, kito wakil oghe lain sakni tu tolong niat wi kito kerano yo keno niat di kambing deh, atau di lemu. Tapi kalu nazar ni, kalu kito nazar kambing tu doh tak keno niat doh, pakai yo gi sembelih lalu. Tak ado apo, kito tak niat ketiko sembelih doh pun tak apo. Deh, ha lah tu. Salam kah babo dah. อินชาอัลลอฮ์ คงต้องมีวันนั้น ขอดุอาตลอด Nah, iyolah. Sobarlah dah, insya-Allah. Suni kato, ที่ดินเราเป็นซื้อแล้ว แม่ของเราเอาที่ดินไปให้กับหลานที่ไม่ใช่ลูกของเรา ฮุกุมอย่างไร ที่ดินเราเป็นผู้ซื้อแล้ว Oh, bare kalu hok bare kito. Bare kito sak ni mok kito nok wi tak leh, nok pindoh milik hok kito nok ambik tak leh. Kalu bare hok mok buleh ambik hok ni nyo, iaitu bare hok dio, hok yo wi kito, mok pok supo lah, yo nok ambik kelik buleh. Itu jumhur ulamo ado sebut bahawo buleh ambik kelik, kalu pok mok wi doh bare kito tak mati lagi, yo buleh ambik kelik. Alah tu. Cumo, kalu harto kito, buke hok kito beli lah, yo nok ambik tak leh. Deh. สลาม บาบอ ขอถาม บาบอ เพื่อนผู้หญิงอิสลามมีแฟนชายไทยพุทธ อยู่ไม่ได้แต่งงานกับแฟนชาย ชอบพาเพื่อนผู้หญิงเข้าวัด สมมุติถ้าผู้หญิงเสียชีวิตจะจัดการมัสยิดยังไงคะ Nah, ni wal iyadzu billah, dah kito takut Tuhe ni deh. Ore panggil kade-kade ore kito sak ni tu nok dakwoh kepado ore. Dah nok gilo, gilo, panggil gilo jate, gilo, gilo ore Syiah, gilo ore buke Isle. Nah, hok Tuhe sebut dale Quran kato, "ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة خير من مشركة." Nah, tak leh dah kito nok nikoh denge ore musyrikat, ore apo tu, "ولا تنكحوا المشركين." Tak leh nikoh jugo ore kafir pun, hok kafir tu. Sebab tu kito ni keno jagolah deh. Pah tu kalu dio gi duk sekali duo tu, pah tu pulok gi duk masuk wak, masuk gapo sak ni tu, keno tengok. Nah, kalu dio gi masuk wak gi gapo, dio duk semoh duk gapo, makno tu dio kufur dah. Dio kufur dah lah. Ha, kalu dio duk masuk semoh. Pah tu kalu dio kelik napok dio duk juruh semulo semaye mulo, makno tu dio tobat dah, gitu je lah. Tengoklah zohir dio, kalu napok tu dio duk wak duk gapo, makno dio kufur. Bilo kufur gak tak ado dah. Tak keno duk tok tepak kubur ore Isle. Ha lah tu, kito nok gi mani semaye. Ha, tahulah, hok tu keno cek molek lah, gitu je lah. Keno cek molek, kerano bendo ni nok gi royak selalu pun tak leh. เรามาประจำเดือน 8 วันแล้ว อาบน้ำวอญิบแล้ว อยู่ได้ประมาณ 9 วัน อยู่ๆ ก็เลือดมาอีก อยากถามว่าเป็นเลือดอะไร แล้วได้ละหมาดไหม อ่านกุรอานได้ไหม Sayo duk royak doh kato di antaro haid denge haid yang satu lagi, iaitu, nah, haid hok ni denge haid hok nung tu, dale mazhab Syafi'i 15, dale mazhab Hambali ado sebut 12, dan ado sebut ala qaulin, di atas satu perkataan dale mazhab Syafi'i 10. Tak apolah. Tapi yang penting gak kito keno tengok. Dah, mari 8 hari, pah tu duk 9 hari, mari pulok. Dah, keno tengok. Keno tengok daroh tu dulu. Kato daroh sak ni tu serupo dok nge daroh hok nung. Kalu serupo tu, pah tu duk mari lah tu sokmo, serupo, ado di antaro ulamo hok yang mengatakan di antaro duo haid sak ni tu 10 hari contohnyo, mari 10, mako dikirokan haid. Tapi keno tengoklah. Nah, kalulah tengok doh sak ni tu busuk dan tak serupo denge hok ni, mako itu daroh istihadah. Kerano kalu kito nok pakai daroh istihadah lalu pun tak apo. Kerano gapo? Kerano di antaro duo haid tu 15 tu hok muktamad. Nah, mako kito pun turut tu lah. Alah tu, pah mari semile, buke haid lagi, nanti pah 15 dulu baru jadi kirokan haid. Alah tu. Sebab tu keno tengok dululah, keno tengok kato meme dio serupo ke dok. Nah, daroh ni serupo ke dok. Kalu serupo, nah, mako ado jugo ulamo, sebab tak dok dale hadis yang menentukan bahawo di antaro duo haid tu berapo hari, berapo hari, tak dok. Ha, cumo denge istiqra atau buat kajie ulamo, tanyo ore gapo semuo gitu. Deh. Lah tu, keno tengoklah. Kalau seorang itu mato dio lihat tetapi telingo ia tidak dengar, semenjak belum baligh lagi, adakah ia orang mukallaf? Nah, kalaulah seorang itu mato dio lihat tetapi telingo ia tidak dengar, semenjak belum baligh lagi, adakah ia mukallaf? Nah, telingo dio tak dengar, Mako dio serupo yo, dio mukallaf, dituntut dan buleh ore mengaja melalui bisu lah ore panggil, banyok bahaso-bahaso. Deh, dan wajib kito keno cari ore mengaja kepado dio. Nah, supayo dio, akidoh dio betul, lepah tu pulo dan ngaja caro bisu, yo caro tu yo lah. Ha, jadi ore Isle pun tu dio pun bilo dio mengucak duo gapo semuo sakni tu, jadi ore Isle. Assalamualaikum. Apo kito pergi masjid, kemudian kito nok semaye sunat, apo di antaro sunat qabliyah subuh dengan sunat tahiyah dengan maso 3 minit nok iqamat? Nah, semaye sunat. Semaye sunat kerano Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah tinggal sunat subuh. Jadi kito semaye sunat subuh. Dan apabilo kito semaye sunat subuh, tahiyatul masjid pun kito buleh jugo pahalo kerano kito semaye fardu pun, kito mari semaye fardu lalu buleh jugo tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid, makno semaye kito tokse kato masuk di masjid tak semaye. Kerano kito nak membesarkan masjid, iaitu kito semaye. Taro tu yo lah. Tuhe tu, ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Ore yang besarkan syiar Allah, mako hati dio tu ore-ore ado takwa kepado Allah. Sebab tu semaye sunat subuh buleh semaye tahiyatul masjid. Serupo pahalo. Bede burung seekor buleh duo ekor bang. Assalamualaikum Ustaz. Sayo selalu mengikut membaco Yasin dan tahlil caro live dengan ustaz-ustaz dan mengaminkan doa mereko. Apokoh hukumnyo? Contoh, sayo kat Malaysia, ustaz kat Thailand, yo. Kito kato amin, buleh. Ha, kerano disunatkan apabilo kito berdoa secaro jemaah, ore di belake imam, belake dio ore duk baco doa ni, sunat amin, takmin. Iaitu kito baco amin. Dan doa sakni tu, nah, kelebihe dio banyok, ليس شيء أكرم من الدعاء. Tak ado bendo lebih mulio pado doa. قل ادعوا الله, apo ni? قل ادعوا الله, apo ni? Tuhe sebut. قل ادعوا الله, apo ni? Tak ingat. Nah, فله الأسماء الحسنى. أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. Kito sunatkan berdoa. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن dah. أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. Astagfirullahalazim. Dah. Jadi, kito amin, tak apo, molek, dah molek. Kerano gapo? Kerano kito amin bilo kito dengar doa. Dah. Ha, tu dale live lagi gapo, tak ado masalah itu. Ha, meme. Dah. Ha, semoga Allah Taala, Tuhe terimo doa kito. Dan Tuhe jugo terimo apabilo kito amin. Ha, kito berdoa jugo ore panggil tu. Molek. Nah. Ha, doa ni Tuhe sebut, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Nah, Tuhe terimo doa ore berdoa. อย่างที่บาโบอ่าน สามอย่างที่บาโบอ่านนั้น ข้าพเจ้าไม่ได้ทำ Deh. Oh, hok ni Abdul Karim ni gini deh. Keno gi jupo dengan majlis deh. Ha, keno gi jupo majlis. ถ้าไม่จำดุอา สุญูดซะญะดะฮ์ อ่าน Subhanallah ได้ไหมบาโบ Gini deh, sayo nok royak kepado, dah surat ni gini. Dale sujud ni, asal pado sujud ni kito baco سبحان ربي الأعلى وبحمده. Kito baco سبحان ربي الأعلى وبحمده. Tu asal dale doa. Deh. Apo ni, asal dale sujud. Asal dale rukuk سبحان ربي العظيم وبحمده. Sebab tu ulama dah sebut bahawa kita sujud tilawah, kalau kita tak ingat baca سبحان ربي الأعلى وبحمده. Kita sujud syukur, kalau kita tak ingat baca سبحان ربي الأعلى وبحمده. Alah tu dah. อยากรู้ว่าพ่อเราติดหนี้ แต่พ่อเวลามีชีวิต พ่อก็ไม่สมประกอบ แล้วพ่ออยู่กับเมียใหม่ ทำให้มีหนี้เยอะ เราไม่มีความสามารถจะจ่าย พ่อเราเสียไป 4 ปีแล้ว ต้องทำยังไงคะ Depok kito sakni tu masih lekak hute lagi. Bilo dio tok baya, kerano Tuhe sebut, "فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه." Mako nok tunailah, keno baya amanoh ore kalu ore tu berute. Mako kito keno bayalah. Neh, keno baya pado harto dio. Bilo takdok harto dio, nah, kalu kito tok baya, nyanyolah pado ibu bapok kito. Deh. Ha, tu kito keno tulung baya wi dio lah, carilah daripado mano sikit-sikit sekali, jedok gi mitok maaf supayo tue hute sakni tu maaf kepado dio, "وأن تصدقوا خير لكم." Neh, ado sebut dale Qure, ha, kalu yo sedekoh buleh pahalo banyok. บาบอ อยากรู้ว่าตะกาฟุลความหมายอะไรของอิสลาม เพราะว่าจะทำประกันตะกาฟุลดีไหม ทำได้ไหม Kito, ore panggil ประกัน hok, tengoklah kalu ประกัน sakni tu turut caro Isle. Contohnyo, duit sakni tu yo hata kelik, cumo yo taruh, yo ambik gi nego, pah tu yo, ore panggil, yo berjanji, yo wak กองทุน, biaso ke yo wak กองทุน untuk nok tulung ore. Yo ambik cabut sebahagie daripado untung dio, yo taruh wak กองทุน yo 1 juto, 2 juto ke 10 juto apo, yo cabut duit tu wi kito กองทุน เพื่อช่วยเหลือ ore hok masuk sakni. Jadi buke ribo lah tu tu. Ha, kalu takaful sakni tu, biaso kalu turut dale caro Isle, yo, buleh, takdok apo. Cumo kito keno tahu รายละเอียด dulu. Neh. Ha, kalu ประกันทั่วไป sakni tu tok leh. Hok bank ธนาคาร ribo tok leh. สลาม อุสตาซ ขอถามว่า เราได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง แต่เราได้ใช้สิทธิ์ของโครงการหมดแล้ว ในบางครั้งเราก็โอนเข้าแอปเอง และบางครั้งทางร้านก็โอนให้ เราจะทำอย่างไร บาบอ และมีวิธีแก้อย่างไร บาบอ ช่วยตอบให้หน่อย บาบอ เพราะรู้สึกผิดมาก Duit ni sayo nok royak duit คนละครึ่ง ni deh. Jadi kerajae nok tulung apabilo kito nok beli bare, kito 150 kok sehari, yo 150 kok sehari. Jadi 300 lah yo wi sehari. Deh, yo wi 150 kok lah sehari. Maknonyo duit tu tok wi kito, yo tulung baya wi kito. Bilo tulung baya wi kito, kito nok ambik เงินสด tok leh. Deh, sebab yo takdok wi duit, tapi yo tulung baya bare. Dan ข้อตกลง dionyo, iaitu, yo ตกลง nge kitonyo, kito keno beli bare. Mako, nah, apo ni, dale Isle ni, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "المسلمون على شروطهم," ore Isle keno turut syarat-syarat dio. Dan apabilo kito janji ke, nah, apo ni, "وإذا وعد أخلف," ke tok leh Isle saloh janji. Dan Tuhe sebut, "أوفوا بالعهد," keno sempurnoke janji. Sebab tu, bilo kito janji, mako kito keno turut janji yo sakni. Assalamualaikum. Doktor, ado ore tanyo kato lelaki buang air mani sendiri dengan melihat gambar perempuan atau video kerana dia susah sangat nak kahwin, apakah boleh? Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "من استطاع منكم الباءة فليتزوج." Sapo hok kuaso, ado lego, ado duit, mako hendok nikoh. "فإن لم يستطع فعليه بالصوم." Kalu, apo ni, "من استطاع منكم الباءة فليتزوج." Sapo hok kuaso suruh nikoh. Nah, "فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج." Buleh wak wi kito sakni tu tudung, tunduk. Dan nikoh tu sakni tu, iaitu nisfuddin, setengoh agamo doh. Dan ore panggil, no, sebab tu Nabi kato, "فإن لم يستطع، فمن لم يستطع," sapo hok tok kuaso, nah, tok kuaso, takdok duit, "فعليه بالصوم," mako di atah dio keno poso, "فإن له وجاء." Nah, mako sungguhnyo bagi dio pado poso takdok wija, buleh melemohke nafsu. Sebab tu, kito keno poso. Dan ore panggil istimna, iaitu mengeluarke air mani. Samo ado denge tange apo sajo, mako itu haram, doso besar, من الكبائر, daripado doso besar. Sebab tu kito jangelah. Pah yang keduo pulo, buat melemohke kito, ore panggil di segi seks sakni tu lemoh, tok rok doh lamo-lamo. Doh royak betul-betul lalulah. Ha, gitu sebab tu, jange deh. فعليه بالصوم, mako nok poso. ขอให้บาบอร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่ไข้ อายุยืนยาว Amin ya rabbal alamin. Terimo kasih PC deh. Nurifa, Assalamualaikum บาบอ จะถามว่ากู้เงินเพื่อสินสอดได้ไหม บาบอ Kito berete duit kerano nok belanjo. Belanjo sakni tu wajib, iltamis walau khatama hadid. Nabi kato suruh belanjo. Nah, walaupun khatama hadid, walaupun cici besi sekalipun. Pah ni berete untuk nok wak belanjo nikoh, buleh ke dok? Tak apo, dio berete sakni. Tapi keno berete, keno bayar lah. Ha lah tu. Dio nok berete untuk wak belanjo. Tak apo. Surat ชัดเจน yo. ชอบรายการนี้มากๆ เพราะบอตอบคำถามได้ชัดเจนและทั่วถึงจริงๆค่ะ ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีให้บาบอและครอบครัวนะคะ Yo, terimo kasih Nana Nara Cicak. Keno dok baco tu maaf. Salam babo, แฟนชายบวชเห็นเพื่อนผู้หญิงกราบเท้าด้วยค่ะ Nah. Oh. Mako kalu sujuk sakni tu kufur. Nah, kufur bilo sujuk sakni. Nah, sebab tak leh nok sujuk selain pado Allah Subhanahu Wa Taala. Tuhe suruh sujuk pado dio, ya ayyuhalladzina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Suruh semoh Tuhe sa, waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Sebab tu kufur ore hok sujuk selain pado Allah. Bagaimana nak faham di antara qada dan qadar, usaha sikit dan usaha kita? Dan Marzuki, mudah saja. Qada, ada ulama kata kena di atas ilmu dan kata setengah ulama kata kena di atas iradat. Maknanya Tuhe nok lah tu nok wi jadi. Ha, kena kepada kita apa sajalah, tak kira bala lah, tak kira menikoh lah, dah temue kita, harta kita, semua Tuhe telah qada. Makna Tuhe telah tahu tu, setengah ulama katalah tu. Dan Tuhe kehendok, setengah ulama. Qadar ke apa? Qadar ni benda hok telah jadi dah. Iaitu apabila berlaku dah, kita kena qada. Apa makna qada? Kita kena percaya kata tak berlaku sesuatu pun melainkan apabila dikehendaki oleh Allah dan tak berlaku melainkan benda hok Tuhe tahu dah kata benda tu kena berlaku. Dan qadar ke apa? Qadar ni benda hok berlaku dah. Bila benda tu berlaku dah, maka kita kena redha dengan apa hok Tuhe telah menentukan, Tuhe telah lakukan di atas kita. Tuhe sebut, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dzalika 'alallahi yasir. Tak ada benda yang berlaku musibah pada diri kamu atau pada bumi, tak kira lah, melainkan telah ditulis. Maka kita kena redha, kena qada, kena jang qada Tuhe. Dan kita kena beriman percaya atas benda tu Tuhe telah menentu dan Tuhe telah tahulah tu dah. Dan qadar ni benda ni hok tahu dah. Benda tu hok berlaku dah. Bila berlaku dah, bila kita ada dua benda ni, kita percaya kata benda Tuhe telah menentu dan benda telah berlaku dah, kita redha, maka kita senang hati. Ha lah tu. Usaha kita ni tak dak belaga sikit apuk sekali. Saya royak mudah-mudah sahaja. Iradat kita ore panggil dengan iradat Tuhe tak belaga. Tak dak belaga dengan qada dan tak belaga dengan gapo. Kerana gapo? Kalau lah qada dengan makna iradat, makna kata Tuhe ni wi kepada kita iradat. Iradat, apa makna iradat? Makna kata kita bebah. Apa makna kita bebah? Makna kita สิทธิ์, kita nak pilih wak gotu, wak goni buleh belaka. Tuhe tak dak biasa halangkan benda hok kita nak wak sakni. Neh, maka apabila kita buat, makna kata Tuhe nak gotu. Kerana gapo? Tuhe mula-mula wi kita wak kita sakni tu, iaitu ya wak wi ya nak. Ya nak, makna kata ya iradat dia sakni ya nak wi kita bebah. Kita buleh wak belaka. Ya nak lah tu dah kita, nak wi kita sakni tu, Tuhe nak kita jadi bek ni dah. Maka kalu kita wak maksiat, makna kata tak belaga gapo, muka Tuhe nak lah ni dah, nak wi kita buleh buat maksiat sakni, dosa lah, tapi ore panggil tak dak jadi bangkak gapo dak dah. Kerana wak baik ke pun buleh iradat kita sakni. Maka tak dak belaga, Tuhe nak bek tu dah. Maka tak dak masalah apa. Tak dak belaga apa ngan hak Tuhe. Ha, dah qada Tuhe pun Tuhe qada dah. Sebab tu ada satu ketika Sayyidina Umar, nah, dia gi jumpa dengan Abu Ubaidah ketika nyakit taun. Sayyidina Umar paling nak kelik. Lepas tu, apa ni, Abu Ubaidah kata, "Ya Amirul Mukminin, afiraran min qadaillah, mu nak lari pada qada Tuhe ko tok se masuk?" Nah, Sayyidina Umar kata, "Lau ghairu qal," kalu ore lain kata, kenalah. Tapi, na'am, ya kata, bahkan, nah, Firaran min qada'illah ila qada'illah. Lari pado qada Tuhe, masuk dale qada Tuhe. Qada Tuhe maksud kalu kito gi dan tubik pado tepak tu, kito tepak lain, selamak tu qada Tuhe. Apo kito jadi nyakik, kalu kito make ubak, sembuh tu cepak, itu qada Tuhe bek tu, Tuhe nok lah tu. Sebab tu takdok belago sikik buk deh. Marzuki Ahmad. Bendo ni takdok masalah apo deh. Cumo duk jok ore hurai, banyok ore hurai sak ni tu kade-kade dio tok reti sungguh. Bilo tok reti sungguh tu hurai jadi belik. Lah tu yo. คนที่หย่ากันครบสามครั้ง หลังจากเขากลับมาอยู่ด้วยกันโดยไม่แต่งงานใหม่ เราสามารถคลุกคลีกับเขาได้ไหม Ore hok keno tolok tigo doh, Tuhe sebut, fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghairah. Nah, tok leh doh nok kelik, nok nikoh. Nok nikoh nge tok laki asal tok leh, tolok tigo. Melainke keno nikoh nge ore lain dulu, pah tu keno tido, keno jimok pulok. Sebab tu lah ore hok buak gi duk sekali tu ore patah angin nikoh, panggil berzina tu. Yo duk sekali tu ore fasik. Nah, ore fasik, ore doso besar kerano dio duduk berzina, dio takdok nikoh selepah daripado ni, keno ore lain nikoh dulu nge bini dio lepah tolok tigo. Nah, mako pado ketiko tu, Tuhe denge nas Al-Quranul Karim dan ijma' ulama. Sebab tu tok leh nok lari doh bendo ni. Pah tu kito nok besaing nge dio buleh ke dok? Nah, hok tu, tu hal lain lah, hal kito. Tapi kito tu keno wajib royak. Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadih. Fa illam yastati' fa biqalbih, fa bilisanih. Keno royak. Fa illam yastati' fa biqalbih. Wa dzalika adh'aful iman. Keno royak. Kalu tok leh royak gak, dale hati kito tok redha. Dan wa'mur ahlaka bis salat. Nah, apo ni? Ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Keno lare bendo mungkar. Nah, tok leh nok royak tu. Bendo doso besar. Amin. สลาม บาบอ อยากถามว่าก่อนเราจะไปละหมาดเอาน้ำบ้วนปากหลายครั้งแล้ว เราก็ไปละหมาด แล้วก็รู้สึกมีรสชาติอะไรออกในปากนิดๆ หน่อยๆ อยากถามว่าเราจะกลืนน้ำลายได้ไหม Hok tu sikik-sikik tu dimaafke. Takdok gapo lah sikik-sikik. บาบอ เพราะเรามีหนี้ แต่เราทำอิบาดัต ถึงเพราะเราไหม อ่านกุรอานอยู่ตลอด Nah, hok ni ni, kalu kito niat hadiah. Nah, kalu kito tok niat pun sapa ibu bapok ni, tapi kalu niat tu molek, niat mitok sapa. Dan ado ulamo sebut, wa Allahumma ausil, ya Allah, sampaikanlah pahaloku pada ayahku sekian-sekian. Itu lebih afdal, hok tu molek. Nah. ติดหนี้คนพุทธวาญิบจ่ายไหม บาบอ Kito lekak hute, hute ni wajib baya, ore kafe pun supo tu jugok. Nah, kerano kito ambik hok dio. Nah, harto dio, mako tok jadi milik kito, mako kito keno baya lah. Ha, keno baya. Tok baya wak gapo? Keno baya hute. หินบล็อกที่คนบริจาคทำมัสยิดทิ้งบนดินโดยไม่ดูแลจนเสียหายบาปไหม Nah, bare hok ore wi untuk masjid kito keno jago lah bendo ni sak ni tu. Nah, keno jago bendo-bendo hok tengoh, bendo-bendo hok masjid gapo semuo. Nah, dan ore, nah, dah hadis man bana masjidan, apo, banallahu lahu mislah. Nah, sapo man bana masjidan banallahu lahu fil jannati mithlah. Au kama qal, sapo bino masjid, mako Tuhe akan buat dio sepertinyo dale syurgo. Sebab tu kito ni keno jagolah bendo ni. สลามค่ะ บาบอ เงินปันผลของออมทรัพย์สาธารณสุข เราสามารถเอาได้ไหม คือจะให้ปันผลปีละครั้ง Keno tengok. Panpun sak ni tu, kalu yo menego, yo gapo lain cerito, tapi kalu duit tu ribo, duit tu ribo sebab ดอกเบี้ย, mako bilo jadi ดอกเบี้ย, mako tok leh. Wa ahallallahul bai' wa harramar riba. Tuhe menghalalke jua, Tuhe mengharamke riba. Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Nah, dan Tuhe sebut, fa illam taf'alu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. Mako riba ni tok leh, hare. Nah, kalu duit riba hare, duit labo tu ปันผล riba, mako hare. Bilo hare nok wak gapo? Bilo hare sak ni kito wi kepado ore yutasaddaq alal fuqara, sedekoh pado fuqara, atau kito wak maslahah ammah. สลามอะลัยกุม บาบอก กรณีที่ดินของลูกซื้อให้แม่เพื่อให้ได้สร้างบ้านและอยู่อาศัย แล้วแม่ได้ยกให้ลูกอีกคน ฮุกุมว่าอย่างไร และลูกที่รับที่ดินนั้นได้ยกให้กับลูกของเขาอีกครั้งนะ แล้วถ้าแม่จะเอาคืนได้ไหม เพื่อคืนให้กับเจ้าของก่อนจะเสียชีวิต ช่วยให้นะ Buleh. Mok nok ambik kelik sakni tu buleh doh kito wi. Tapi kito tu nok ambik kelik pado mok tok leh. Bilo kito wi doh kepado mok. Ha lah tu. Tapi mok sakni tu nok ambik kelik tu buleh. Mok ngan pok supo lah. Bilo wi bare ko anok, buleh ambik kelik. กู้เพื่อสินสอดแล้วต้องจ่ายพร้อมดอกเบี้ย กู้เพื่อสินสอด กู้ gapo? กู้เพื่อสินสอดแล้วต้องจ่ายพร้อมดอกเบี้ย Neh. De พร้อมดอกเบี้ย sakni tu, ดอกเบี้ย sakni tu hare mato doh. Bilo begute ado ดอกเบี้ย, mako hok tu hare mato doh, tapi ore panggil duit belanjo, duit hok palo, takdok apo lah, hok tu rebo hok lebih tu. หลังละหมาดเห็นขนแมวบนซัจญาดะห์ ละหมาดใช้ได้ไหม Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, kucing ni laisat binajis, takdok najih, wa innamat tawwafuna alaikum. Dio ni bendo hok duk keliling kamu, mako buleh, takdok najih po kucing. Cok Babo Abdullah Fisi, terima kasih. อิลฮาม เราโพสต์รูปลูกสาวที่ยังไม่บาเลในขณะที่เปิดเอารัตได้ไหม Neh, ore budok ni yo hok takdok ingin. Nah, hok tok ingin tok apo, tapi budok hok ore ingin doh tok leh. Jadi aurat supo tu lah. Ore ingin, ore gere doh dio, mako tok leh pado ketiko yo jangok, yo gapo, mako tok leh. เอ็ดดะห์ สามีเสีย ต้องกี่เดือน والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Ore hok mati tok laki, edoh dionyo itu 4 bule 10 hari. 4 bule 10 hari, bule Isle. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم. Iaitu 4 bule Isle. Leh, 4 bule, 4 bule 10 hari. ละหมาดสุนัตวาญิบตอมะนีนะห์ไหม Supo yo, rukun supo belako, wajib tomakninah. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Salli qa'iman, thumma rka' hatta tatma'inna." Atau kama qal, Nabi kato kemudie, nah, mung semaye sakni diri, kemudie kamu rukuk. Hatta tatma'inna, hinggo kamu sakni tu tetap tomakninah. Ado sebut dale hadis. Wajib keno tomakninah. Tok kiro semaye sunat, semaye apo. Babo ถามหน่อยค่ะ น้องชายของพ่อไปขอวอลีที่พ่อ เพื่อจะมาแต่งงาน แต่พ่อยกวอลีให้กับน้องชาย แล้วน้องชายรับวอลี แล้วน้องชายก็ไปยกวอลีกับโต๊ะอิหม่ามอีกที่หนึ่งได้ไหม Astagfirullahalazim. Nah. น้องชายของพ่อไปขอวอลี Jadi, adik pok kito mitok wali. Wali ni gining deh. Wali ni iaitu mulo-mulo sekalinyo pok kito. Kalu pok sakni dok do, tok leh dok pinoh wali kepado wali ab'ad. Tok leh wok gi kepado adik dio, tok leh wok gi. Selagi pok dok do. Melainke pok mati baru berpindah. Berpindah kepado wali sakninyo, berpindah kepado saudaro. Buke kepado adik dio lagi. Pado saudaro, saudaro hok tino sakni. Contohnyo, nah, kito ado sore ore tino. Yo nok nikoh, wali dio piyo? Pok yo. Kalu takdok pok yo, tok che yo. Yo, ayoh pado ayoh dio sakni. Kalu takdok, adik yo, kakok yo hok jate tu, hok baligh doh tu. Kalu takdok tu, hok sepok, hok semok takdok, baru gi ko pok nake, nok gi pinoh, lepah tu dok wakil tok wakil, tok tahu wakil tok leh, kalu lah tu supo denge Nurisan royak sakni, tok soh tu, tok keno. Nah, tok keno tu, tartib wali tok keno lah tu. Wali selagi pok takdok, pok nok wakil ko ore tak leh. Deh, melainke wakil pado tok ime lalu tak apo doh, wakil ko adik yo, pah tu adik yo wakil. Tak leh pah tu. Deh. Pah tu pulok, kalu yo wakil, yo wakil wi adik yo nikoh tak apo. Neh, yo wakil wi adik yo nikoh tak apo tu. Wali pok takdok, tapi buke adik yo nikoh. Hok kito dok royak ni ขอวลี, ขอวลี dak keno. Kalu ขอวลี tu tak leh. Tapi kalu wakil buleh. Misal kato, ayoh kato tak apo mung tulung nikoh anok sikit. Deh, aku tulung nikoh ke anok ku. Nah, mako pado ketiko tu yo keno gi akad nikoh sendiri. Adopun yo pulok gi suruh-suruh tok ime tak leh, sebab wakil alal wakil tak soh. Wakil atah wakil tu tak leh deh. Ha, tu keno pehe molek. Masalan, isteri kita beri menyusu kepada adik dia perempuan semenjak dari umur 8 bulan hingga sekarang lebih kurang 5 bulan, maka apakah hukum di antara kita dengan isteri kita dan adik dia? Deh. Bini kito, tak kiro bini kito gi wi menyusu kepado sapo, mako budok tu jadi anok hok bini kito dan anok kito. Sebab susu hok bini kito tu, nah, iaitu susu kito. Kalu tak sabit kito, yo tak dok susu ore tino ni, yo keno belaki dulu. Yo keno ado ore jate dulu. Nah, baru jadi susu. Sebab tu ore panggil laban atau susu sak ni tu susu hok tok laki. Jadi bini kito gi menyusu ore, tak kiro anok sapo pun, jadi anok kito jugok. Ha, ore panggil ma yahrumu bin nasab yahrum bir radha. Bare hare denge sebab nyusu, hare denge sebab radha. Ha, sebab ore hare denge sebab titih barih, hare denge sebab nyusu, supo tulo yo, supo tulo duo tu. Sebab tu ore hok hare kito ni ado 13 ore. Ore hok hare kito ni Tuhe sebut, "Hurrimat alaikum ummahatukum." Pertamo mok mu. Nah, wa banatukum, iaitu anok mu. Nah, wa akhawatukum, sedaro mu. Sedaro tino deh. Wa ammatukum, mok sedaro. Wa khalatukum, mok sedaro balik mok. Ammak hok ni tu mok sedaro balik pok. Wa banatul akh, anok sedaro balik jate. Wa banatul ukht, anok sedaro. Wa ummahatu nisaikumul lati arda'nakum, dan mok hok menyusu kamu. Wa ummahat nisaikumul lati arda'nakum. Pah tu wa akhawatukum minar radha'ah. Sedaro-sedaro menyusu. Adik-beradik menyusu semuo jadi hare habih. Neh. Wa akhawatukum minar radha'ah. Wa ummahatu nisaikum, ya 10. Iaitu tok tuo. Wa rabaibukumul lati fi hujurikum. Anok tiri hok duk kali kito, min nisaikumul lati dakhaltum bihinna, daripado bini hok kamu setubuh denge dio. Fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Kalu nikoh sajo tak dok tido kali denge bini, buleh nikoh denge anok. Wa halailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Pah tu natu tino, pah tu jugok. Pah tu wa an tajma'u bainal ukhtain. Hipung di antaro duo tak leh jugok, hare nikoh ke. Ambik duo beradik lalu tak leh. Illa ma, apo ni, illa ma qad salaf. Innallaha kana ghafurur rahima. Ha lah tu 13 ore hare kito. Assalamualaikum, Bapa. Kalau isteri tinggi suara dengan suami, itu derhaka. Tapi kalau suami tinggi suara dengan isterinya, itu dipanggil apa? Nah, suami gi suara tinggi kepada isteri, ore panggil menyakiti, zulm, zalim. Sebab apo? Sebab Tuhe sebut, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Keno bergaul denge isteri tu denge baik. Nah, keno royak dio molek, kecek molek semuo. เราจะซื้อที่ดินกับเงินกู้ได้ไหม Babo? Berte กู้ ni berte. Berte ni syarak yo tak dok ribo yo. Kalu ado ribo, mako hare kito berte tu. Kerano ribo, wa ahallallahu bai' wa harramar riba. Abdul Rahman, bolehkah terima duit pada orang yang membeli barang di kedai kita, bahkan kita tahu bahawa duit mereka itu adalah duit haram? Kalu kito tahu kato duit hare denge makno duit tu ialah duit hok yo curi hok ore, mako pado ketiko wajib rad, wajib hata kelik duit tu, tok leh ambik, hare. Nah, adopun hare hok kasb, hok dio sakni tu yo usaho, ore panggil วิธีการ dio buleh. Dan duit tu bercapur denge duit hok hare gatik dok gatik, mako hok tu tak apo. Lah tu. Babo yo to บอกได้ชัดเจน yo, terimo kasih. สลาม บาบอ ในละหมาด เรารู้สึกมีเลือดออกอยู่ในปากนิดๆ หน่อยๆ อยากถามว่าเราจะกลืนน้ำลายได้ไหม Daroh duk dale panggil bendo hok suku, mako hok ni bata semaye kalu kito tele. Deh. Ha, mako bata semaye, bilo bata semaye, keno semaye semulo. Deh. Tok leh tele deh. บาบอ ขอถามอีกครั้งค่ะ บาบอ คือว่าในโครงการคนละครึ่ง โดยที่ร้านโอนให้เรา 110 บาท และรัฐให้ 110 บาท แต่ตามความเป็นจริงเราได้รับสินค้าแค่ 110 บาท ตามที่รัฐให้แก่เราเท่าไหร่ อยากทราบว่าได้หรือไม่คะ บาบอ แล้วเราจะทำอย่างไร ในเมื่อเราใช้สิทธิ์หมดแล้ว Yo kato kito ambik รับสินค้าแค่ 110 บาท sajolah. Nah. Pah tu kito takdok buh dok duit hok ni, 150. Hok sekali nge dio. Hok ni ore panggil menyalahi al-ahd. Ya ayyuhallazina amanu aufu bil uqud. Sempurno janji, akad lah ano kito ตกลง kelik maso kito ลงทะเบียน siap yo ado syarat turut tu. Al-muslimun ala syurutihim. Kalu kito tok turut tu sakni tu, makno kato kito sakni menyalahi syarat. Mako doso, tok leh belah tu. Deh. Ha, kito khianat ore panggil. Assalamualaikum. Apo hukum imam solat tahan ketuk atau adakah boleh keluar kerana nok berketuk, dan jika nok keluar nok buat macam mano? Tahe ketuk sakni tu makruh, kito ok ketuk, ok kecing semuo sakni tu makruh, ado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ore hok semaye ok ketuk, ok kecing, ok berok semuo sakni makruh. Nah, ha, teruk lah, makruh teruk. Pah tu kito nok tubik lah noh. Bilo tubik wi sale, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, kito gi. Lah tu. Nok tubik betoh-betoh tu tok leh. Sebab semaye ni panggil aqwal af'al mubtada'ah bit taslim, apo, bit takbir, mukhtatamah bit taslim. Semaye ke, iaitu dio mulo denge takbir, suk nge sale. Kalau kito ambik wuduk ke mai solat, mako berhadah ketuk, padahal iyo jadi penyakit ketuk, ledok, dedah, ketuk sokmo, mako tok nok tanyo, adakah buleh kito solat begitu? Kalu hok kito sakni tu takdok harak kato bereti, dok totek, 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 sokmo sepanje, seje lebih. Mako pado hok tu buleh kito ambik wuduk, mako kito dikiroke silsil dar, iaitu ketuk sokmo. Hok tu, ambik semaye, semaye lalu sudoh. Adopun kalu harak kato dio bereti tok lagi, mako wajib kito keno tunggu dulu. Kemudie kito ambik wuduk, okey, kito semaye. Lah tu. Naik kereto tepuh lemu, tue lemu tok ngaku, bolehkah ambik lemu itu buat sipe kereto? Lemu sakni tu, lemu deh. Kito ambik lemu sakni, ambik lemu yo. Hok tu tok buleh kito nok ambik, ambik tak asal gapo kito. Nok ambik kito tepuh yo keno kiro lagu lain. Yo keno kiro tue tok ngaku sakni gak kito sakni tu. Nok ambik lemu tu tok leh kerano buke lemu kito. Neh, lemu tu buke lemu kito. Ha, keno kiro lah, keno gi cari tok nebe, cari gapo lah. Nebe tahu lemu piyo di kapung tu. Yo keno kiro jadi molek. Neh, yo kadi แพง, yo keno baya lah. Dok lok lemu ore tok pero, tok atah, pero tepi jale. Apo dio ore pero tepak pade. Dale bende tu tok pero. Mako hidup pero situ tok keno. บาบอ พักได้ ปิดไลฟ์สดได้โดยไม่ต้องรอจนถึง 12 ya, insya-Allah. Nok jawab sikit dah. กรณีขายที่อยู่ในอาการเมา สิ่งเสพติด ยาภรรยาคนใหม่ ตกไหม Cera ketiko sakran, nok panggil talaqus sakran ni jatuh. Tolok ore mabuk jatuh kerano ore mabuk ni taksir. Makno dio ore panggil ต้องรับผิดชอบ, yo keno tanggungjawab sebab yo mabuk apo. Neh, ha, sebab tu jatuh. Ha, tolok sakran jatuh. ตามกิตาบของอิบนุตัยมียะห์ และอิบนุกอยยิมได้ไหม บาบอ Ibnu Taimiyah dan Ibnu Qayyim ni buke semuo dio sakni tu saloh. Nah. Ado setengoh ulamo kato 10% dio saloh. Dan kebanyoke dionyo bab akidoh. Adopun bab fekoh ni ado jugo hok dio menyalahi ijmak. Lah tu lah. Sebab tu kito bendo hok menyalahi ijmak, bendo hok tak serupo dale mazhab, deh, pak contohnyo, mako pado ketiko tu tak keno turut lah, tak tu lah. Deh. Ha, tu mengikut Syekh Ali Jumaah, dio kato ado silap dio 10%. Wallahu a'lam lah, kito pun tak tahu. Tapi dio Ibnu Taimiyah ni ore alim sungguh-sungguh. Cumo dio tak serupo dale bab akidoh, buke Tuhe duk taharah ke apo semuo gitu. Babo, ado hampe rumoh sayo dio bercerai tigo kali, tapi dio tidok buto, mako dio nikoh balik. Dio kato ado tok guru buleh buat. Deh, tok guru buat tak leh turut tok guru sebab keno turut Tuhe. Tuhe kato, "Fa in tallaqaha," kalu tolok tigo doh, apo ni, "fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghairah." Keno nikoh ore lain dulu. Deh, Tuhe kato tak leh turut tok guru tu. Kalu tok guru tu jawab supo, kato buleh sungguh, mako ketiko tu tok guru tu jugo menghukumke denge bendo batil. Deh. "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilm, innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Jange kito duk melampau bagi kito tak tahu. Nah, Tuhe ake, apo ni, ake tanyo mato telingo kito semuo. Ni bang ustaz oi. บาโบครับ เรามีพี่ชายกับพี่สาวคนละพ่อกับเรา ลูกของพี่เรากับเราตกน้ำละหมาดไหมครับ Kalu anok sedaro kito, anok kakok kito, adik kito tak jatuh air semaye. Tak jatuh air semaye. Wa akhawatukum, apo ni? Wa banatul akh, wa banatul ukht. Deh, anok sedaro kito hok tino. Jatuh. Ha, lah tu. Ha, kalu hok kito tino pulok ngan hok jate, tak jatuh jugo anok sedaro kito. Tuhe sebut, iaitu illa, nah, li bu'ulatihin au apo ni, au bani akhawatihin, au bani ikhwanihin, au bani akhawatihin. Ha, tu. กรณีที่ว่าสามีออกจากบ้านไปยุ่งกับผู้หญิงอื่นแล้ว ดิฉันทนรอสามีมา 1 ปี แต่สามีได้กลับ ดิฉันก็เลยได้ออกจากบ้านมา 7 เดือนแล้ว ดิฉันหลุดจากการเป็นสามีภรรยาไหมคะ ขอบคุณ Selagi mano dio tak cerai, mako tidok, masih jadi bininyo lagi. Kalu tak cerai, sebab duo perkaro. Hok nok jadi lucut pado dio, satu cerai, duo fasakh. Keno gi fasakh di majlis. Nah, kalu majlis fasakh. Muhammad Abdul Wahab คือใคร บาโบ Muhammad Abdul Wahab ni iaitu seore, nah, iaitu tue kepado mazhab Wahabi, ore panggil Wahabi, Wahabi tu Muhammad bin Abdul Wahab. Nah, ambik pado Muhammad Abdul Wahab tu lah. Dio ni ore gerok, nah, นักเคลื่อนไหว gitulah. Dan banyok ulamo di antaro Syekh Said Ramadan Buti kato buke alim, buke ore alim. Wallahu a'lam lah. Kito pun turut ore-ore yang sebut gitulah. ขอบคุณสำหรับคำตอบเลย สามีไม่ให้นัฟเกาะห์ภรรยาต้องตออัตไหม Nah. Tok laki tak dok nafkah. Bilo tok laki tak nafkah, buleh kito tak bui, tak seroh tubuh kito pado dio. Yo nok tido kito tak buleh. Kito tak wi tak apo. Kerano yo tak nafkah. Sebab ore panggil hidup ngan bini, bi iwad, keno gati. Itu keno bayar. ละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดต้องรอให้คนมาเยอะก่อนถึงอิกอมะห์ หรือตามเวลาที่แต่งตั้ง Nah, disunatke ado hok buleh kito tangguh, contohnyo panah telajok buleh kito tangguh sikit, nok wi ore mari rama. Dah subuh. Ado jugo kato kito tunggu nok, biaso kat 10 minit gitulah. Ha, nok wi ore mari rama sikit. Tu lebih afdal molek. บาโบ อยากทราบว่ามาประจำเดือนสามารถตอบรับอาซานได้ไหม Hok tok lehnyo iaitu ore hok uzur ni baco Quran. Adopun jawab be zikir semuo buleh belako. บาโบ ขอมาอัฟที่ถามเรื่องเดิมๆ อยากทราบอีกทีว่าเงินกู้มันเป็นเงินรอบอไหม Duit ku, sayo duit kito berute, hok kito bayar lebih tu panggil riba. Mako, kalu kito muamalah yo caro riba, mako tok leh. Bilo ado riba tok leh. Wa ahallallahu al-bai' wa harramar riba. Yamhaqullahu riba, yurbis sadaqat. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba, wa dharu ma baqiya minar riba. Tok leh lah. อยากทราบว่าถ้าเราแทงลูกเราท้อง 3-4 เดือน เราต้องอาบน้ำนิฟาสไหมคะ Nah, kalu tubik jadi budok doh. Doh jadi budok doh, jadi ore doh. Mako dikiroke beranok, ore panggil, mako daroh nifas. Jadi budok rupo ore jadi nifas sebab kiro beranok. Nah tu. Kalu buke tubik budok, contohnyo tok hapa, biaso kalu 80, hapa 90 hari tu gari rupo doh. Doh besa, bu tange, besa gapo tu, mako pado ketiko tu kiro daroh nifas. Nah, kalulah hok takdok jadi budok lagi, mako pado ketiko tu dikiroke daroh fasad, keno semaye, keno apo. Teng ni, nah, doso besa, nah. Bunuh ore panggil, kerano bunuh budok. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا. Masuk lah bunuh. Sebab tu bilo jadi ore doh tu tok leh. ป้าบัวถามหน่อยค่ะ พอดีมันมีร้านค้าร้านหนึ่งขายของชำบังหน้า แต่เขาขายของวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ด้วย โดยที่เรารู้ว่าเขาขายแบบนั้น เราสามารถไปซื้อของชำร้านนั้นได้ไหม Nah, kalu kito napok tu, bilo kito tahu doh tok soh beli doh, sebab Tuhe suruh وتعاونوا على البر والتقوى, tulung di atah ore hok wak baik yo, ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Tok leh sokong bendo tok molek. ป้าบัวคะ น้องชายเสียยังไม่มีครอบครัว ใครได้กินสหกรณ์คะ Adik hok jate kalu mati doh sako, sedaro pok ado misal, mok ado, buleh belako tu. Ha lah tu. Bilo pok mok buleh, pok mok tu lah anok dio. Ha, bilo ado pok mok tu sedaro tok leh lah. Lah tu. Dio buleh kepado anok dio. Ha, kalu takdok anok lagi tu, ha, takdok pok mok pok, mako buleh sedaro dio ni buleh. ป้าบัวครับ อ่านอัลกุรอาน เราอ่านตามตัจวีดแล้ว ดุอา เราต้องอ่านเหมือนอัลกุรอานไหมครับ ป้าบัวครับ อ่านกุรอาน เราอ่านตาม YouTube แต่ YouTube นะ แล้วดุอา เราต้องอ่านเหมือนอ่านกุรอานไหมครับ Tok pehe ni, Yulkifli. เราอ่านตามตัจวีดแล้ว ดุอา เราต้องอ่านเหมือนอัลกุรอานไหมครับ Tok pehe tu deh. Nah, insya-Allah banyok sajolah hari ni. Nah, terimo kasih semuo yang masuk. ถ้าเราทำกู้จากสหกรณ์บินา หรือสหกรณ์ของอิสลามได้หรือไม่คะ สหกรณ์ Isle tak apo, yo turut caro Isle. ว่าเพื่อนผู้หญิงให้แฟนชายมาสู่ขอสามครั้งแล้ว แต่พ่อกับแม่ฝ่ายหญิงไม่ให้ ฮุกกมยังไงคะ Nah, keno kiro deh, keno kiro. Keno kiro jadi molek mopok deh, tok leh. Ha, keno kiro jadi molek. Masuk tigo kali pun wak lah anu. Keno usaho lagi, sabar, sabar, insya-Allah. Dan kito nok sungguh tu yo jadi sendiri tu, insya-Allah. Doa nge Tuhe banyok. Banyok sajo hari ni. Terimo kasih semuo yang masuk. Insya-Allah male esok sayo takdok ngajar jugo. Insya-Allah sayo buat sekali lagi. Male esok, male Khamih ado. Tu lah. Minggu ni luwe banyok sikit, insya-Allah. Mako terimo kasih semuo yang masuk dan mohon share banyok-banyok dan doa pado sayo, insya-Allah. Dan ado masalah gapo buleh deh, keno hubung telefon โทรศัพท์ pun buleh tu. Lah, 0811892568 bawoh tu doh ado. Banyok sajolah. Ni ป้าบัวเขาถามว่าถ้าเรารู้แค่ว่ามีคนที่มาละหมาดญะมาอะห์นั้นมาแค่สองคน บางเวลาไม่มาเลย และเราเป็นทั้งอิหม่ามและคนอะซาน บางทีเรารู้สึกท้อ จะทำอย่างไรครับ Jange tho nah. Jange tho. Hal semaye tok leh tho. Kito wak sore kito tak apo. Sayo tak apo sayo. Sore duo ore sayo, sayo tak apo. Kito gi ngajar kito takdok tak apo. Kito takdok kiro apo, kito wak kerano Tuhe deh. صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة. Lebih 20 darjat ore semaye jemaoh. Keno kace-kace, tok leh jange tinggal. Masjid semuo jange duk gaduh nge demo, kito wak molek sudoh kito. ป้าบัว nafkoh bini แค่ไหน Nafkoh bini saat ni tu bare dapur wajib atah kito, bare dale bilik wajib atah kito, dale rumoh semuo wajib atah kito. Lepah tu setiap hari tu make minum tu wajib atah kito semuo deh. Ha lah tu. Terimo kasih semuo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.